Dalan. Kinapudno ken biag. Naimbag nga oras yu amin papagayam. Intay ibasa ti Proverbio 26, versikulo 18 kan 19. Agmauyong ti mangibibiyat iti umapapoy apana. Ti kayarigan ti tao ang mga allilaw, iti karuba na sana ko na, agang angawak laeng. Papagayam, intay dinggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Wen, manang. Ibagak to kan ni nanang. Bye. Uy, kamaro-maro to cellphone mo pare. Ay kaduna pare. Anta ka di parikot. Abangan mo't no tinakaw mo na ita. Oh. Sana ginatang ko dayto eh. Oo, sigurado ka? Saan ko mahamat akas tati pa nagsasaom pare. Kita mga adu ti tao dito'y paradaan. Kasano no panunutan da, apod nung agtatakawak. Skarkit di man. Di ka lang maangawan. Ay na pare, saan ang maiparbang tikas tang angaw mo? Daka mo ka kayo. Seryoso kay launay ngamin. Nakababain nga road. Nang runa, kat adu tinakangag iti imbagam. Kasanon, no day tanga angaw mo, ti pakaibabain ako. Daka mo ken ka. Sensitibo kakit di ah. Iso ka di dayta ti cellphone ngay bagbagada at tinakaw mo? Nay, ginatang ko dayto a cellphone. Isumot din ang ko sayang gusan. Adda ka no cellphone na tinakaw mo? Asino tinangibagakan ka nga adda tinakaw ko a cellphone? Dagiti kalugaran tayo ah. Ay, kunak tumat. O, apay. Basol day di Tomas. Kasanumat ngamin. Amo na nga adu ti tao di paradaan idin palabas sa Sabado. Ang awon nakpailaang mat. Saan nga ro dapot no? Uray marigrigat kami laeng. Saan ko nga aramid ti agtakaw. Kasangsangpot mo pa'y laeng rumwar ka manan. Mapanak iti ayan da Tomas nanang. Anya ti aramidom iti ayan ni Tomas. Inagkasarita ah. Saan anasaya ati kasyang araramiden na kanyak? Anya ay ti basol na ken ka. Amok nga iso tinaggapuan ti damag nga agtatakawak. Anya, Di mat ngamin agtantanang day di a tao. Pagbalinan na nga ang angaw amin. Anya nga ita? Kamalikat nga ron ti panagawat dagiti nakangag iti imbagbagana. kasta manen ti naramid na iti kaaruba da idi napalabas a bulan. Agsagana day jay. Talaga ang makangag kanya kunakmat. Ay na, makisarita ka iti nasaya at anak ko. Di ka makiap-apa. Tama nga no si ka ti madaksan. Oh, ano ti gagaram? Disturbo ka mat. Naragsak ka kadi iti naramid mo, ha? Anyat parikot mo aya. Agdinamag dito'y lugar tayong agtatakawak. Aya. Kat amok, asika ti makagapo. Intun sumaruno, agpanunot ka pa'y, sakbay ng agsao ka. Di mo timbagakin ka nga ang angaw lang na jay. Ang angaw para kan ka, ngam negatibo ti epekto na kanyak. Kasano, numaikatak iti trabaho. Awan amok dita. No awan ngamin nasayaat nga ibagam, agtal na kalatan. Maminsan pa'y nga aramidam ti kasjay. Makitam ti birbirukam. Saan nga amin abanag kat pagbalinam nga ang angaw si Katumas? Sensitibo ket di dagiti tao ah. Na, ikalintagam pailaang tidakas nga aramid mo. Pudno basol da, no serious one da timbakak. Agpanunot ka man, Tomas. Apay ngamin a big deal ka na kayo. Ket daya lang matinsawang ko. Dayjay laang tiinsawang mo. Ngam kita man ti epekto tiinsawang mo ikipadam a tao. Sigurado nga adda na mati itimbagam. Alawin, basol ko. Agtal na kang arudan. Na, si kalangarudan tinagbidot. Si kapay tikas na. Agi na naakaon. Pangasim, tadi nakdisturboy. Di ka mangan? Sana ko na mabisin. Ala, makaamu ka.
Ni Tomas ngay. Adda iti ayan ti kumpare na nanang. Adda ka di masapulukan ko na. Kaya't ko laba ka sarita. Nadamag ko ngamin nga inangaw na kanon ni Samay. Pudno tinadamag yun nanang. Ay, una yun ayan ni Tomas. Awan mat nga rudenggan na asa unanang. No saan pa'y nga agbalbaliw day di atao. Day tantaw ti pakaisagmakan na ko naklangar udaon. Naisem iti ang angaw. Iso nga ado ti gumurakan ko na. Takas jay ti aramid na nanang. Uray siyak met no angawin dak akas jay. Talaga agumura ak. Saan ang maiparbeng ti ang angaw akas jay? Nakunayo pa'y nanang. Mala, agtugaw kayo, tagkape tayo. Pangururayan nyo kin ni Tomas. Inururay na kanumat nanang. Gaputa na patag ti pagsaritaan ta. May papanitan niya. Saan ang may parbeng apagang angawam ti padam a tao? Kunaklakit din no napatag ti bagayo. Na, denggem ka ding amin ti maibagbagakan ka anak ko. Ammo kon ti bagayo nanang. Apaya kasta ka, Kasti nga rod mati kinataok. Ay, awan kit di ti babain mo Ha? Day tanto ti pakaisagmakam, no di ka pa'y laagnakam. Awan matdakas nga aramida kanakwada. Ang angawak lang matida. Kat, addan na saya at nga ibunga ti kasta nga aramid. Eh, tapno da pagkakatawaan, nanang. Ay, diyakam mo kan ka, Tomas. Di mo ammo ti makuriktar. Awanan, nanang. Apay ka di anak ka. Apektado ti trabaho, gapu iti naramid day di atumas. Anya, Maasara ko, nanang. ay katkasaritam ti busyo Ibagam asaan apod no ti sayang gusag nga agtatakaw ka. Urayag, no kasaritanak ni boss, nanang. Saan mabalin maikat ka iti trabaho mo, anak ko? Day tangarod kat, nanang. Narigat ti agsapo iti pagtrabawan. Awanan ti pagparikotam sa ami. Anyat kaya't mo asawan, pare. Kinasaritanak ni boss. Imbagaken ko na asaan apod no ti sayang gusang nga agtatakaw ka. Budno ka di? Wen, awanan ti pagparikotam. Taamon ni boss ti pudno. Ay na, agyaman naklaunay pare. Kunaklakid din may kata ko iti trabaho. Ay, no apay nga may nakasjeti isaw-sawang ni Tomas. Huwag nga rod. Pakaisagmakan tigas diyang aramid na. Makatumpong kumamati na turturod nga miso. Sapay la kuma, tapno agnakam. Kat, agyaman akmanan kan ka, gapu iti tulong mo, pare. Makabulanan na jak nakitkita ni Tomas, nanang. Wen tada ijay syudad, anak ko. Anya nga'y teraramidan na ijay syudad, nanang. Ijay kanumot tayan ti kontrata da. Nasayat nga rod ano kasta. Awanan ti kagurgurak a kalugaran tayo. Ay wen awanan ti tao mga asarken ka. Naku, nahayo pa'y nanang. Ay, makaangsak matlangin. Ang kaano nga taamalpas ti kontrata da, nanang? Day tati saan ko nasaludsod ka ni tatang na. Ang tinapatag, imadayo pa'y. Tapno maliklikan, tirire. Nagawid ka mat gaya man, Tomas. Nasurok adwa atawon nyo mat ijay syudad At damot siguro nagbaliwam, anya. Sa anak ko mga gawid, ngam nagapa kami ti katrabahwak nanang. Anya, Pasano, kat di daam mo ti maangaw. ay unay kan anak ko. Di ka mabutang aya. Ang angaw lang mat dayjay. Di mo nangagtinyos may papan iti binagsulda. Apay, sino ti binagsulda nanang?
Agdengeg ka ngamin iti news, tapno ammom ti mapaspasamak iti aglawlaw mo. Amangan no inton madamdamak at nagan mumut ti mangegan iti radyo. Saan to mapasamak kanyak dayta, nanang? Di ka agsao iti kasta. Tadi mo ammo ti panunot ti tunggal maysa. Nay, sikamat gayam sa may. Long time no see, ah. Nagawid kam gayam, Tomas. Nabayag asanta nagkita, ng aging gayta, saan ka pa yan ang asawa? Awan pa'y nobyam. Baklakan samot. Anya ti kunam? Baklakan samot, kunak. Ano? Apa yan dumanog ka ngay? Tawanan tinapalabas. Ngam awan pala tinagbaliwam. Jack magustuhan ti tabas ti dilam. Saan lang anam na minsan ngay naramid mo kanyak ti kasta? Awan ti dakas nga aramidakan ka. Ngam kastakit din ti panagsasaom kanyak. Nagdakon ba kayo? Naan-ano ta bibig mo? Apay ti bibig ko. Agdardaramat. Di mo latan ni kaskaso. Dinanog daday tanya. Asino tinangkabil kan ka? Saan mo ta big deal day ta? Kan may saan mo ta nasakit ti danog na? Adaman siguro inangaw mo na niya. Awan. Ay na Tomas, saan da ka adang rantipadam a tao no awan dakes nga aramidam kadakwada? Ta ipilit na. Awan ko naklangarudan. Am mo kan Tomas. Panagsasaumpay laeng kat ammo kon nga agululbud ka. Ala, dakin ka reta. Panunutan no niya ti kayat mo, panunutan. Talagang awan nagbaliwan day di Tomas, nanang. Ha? Apay ni Tomas? Baklakan samot. Kunanakit din kanyak. Anya? Dinanog kun ati bibig na. Ay unay kan sa ami. Apay ngay akinabil mo. Kasanaw no idarum na ka. Di agdarom laeng. Sa anak ang mabutang nanang. Nauma ako ni kas... Saan asyak ti ang angawon na itikas jay? Tatalaga ako mabila ka. Amok akas jay ti ugali na. Saan mo ko mga inaramid ti kas jay anak ko? Tapno agnakam, nanang. Kurang paikit di day jay Anya? Narigat mat ngamin akasarsarita. Tasaan ang makauawat. No kasta, dinanog mo ni Tomas? Ngun pare, dinanog kun ati bibig na. Ay, no apay mat nga minakasjay ti insawang na. Mahilig nga ron iti ang angaw. Naumaak mateng. Ay, bareng agna ka man, dadya kalugaran nyo. Maminsan pa'y nga ulitan na tikas jay. Saan laang adanog ti maramanan na. Narigat mat nga men, dagul ulimat no maminsan, takarkarwan da. Huwag nga ron pare. Naimbag kumaan no pagsayaatan ti isawang na. Saan mo't nga ron? Ta makapasair itirik na. Pakaibabainan pa'y kitdi no daduma. Kunakon kat, da kayo day tananais ka. Si kabot gaya, Brisa. Agpalingki kayo kadimat, nana. Nalpasan. Itulod ko ni Jay Paradaan. Ay, ag first trip kayo nga ron? Aywon atay supay ti aramid ag Jay Balay. Aywon gayam, kumusta nga iti bibig ni Tomas adinanog ni Samay? Ah? Ni Sami tinang danog iti bibig na, nana? Won, bakla ko na kanungamid nila kay Mau. Iso aday chay, naasarmutan ni Samay. Kunakon kat. Adaman gaya man inangaw na. Ay, talagang awan manaknakam da ya tao. Ay nanana, pasensya kayon. Pero huwiso ti ipapa iti asawak iti anak yun. Saan mo abasol day chay, balasang ko. Di kay madanagan. Bagbaga ak tumanan ti asawa. Naimbag tadinanog laeng ni Sami tabibig mo. Anyat kayat mo asaway. Ni Sami mat gayam tinakaapam. Kahit, anya kumaita. Naimbag tadanog laeng tinaramanam.
Saan nakaabinagsul? Apay kumangay pagsulan nak. Kat no adda ka no binagsul ti katrabahuan na ijay syudad gapu iti kankanyaw. Saan mo tasyak dayjay? Wen angem kasanungay numauma dagiti tattao nga as-asaram ket kasjemet ti aramiden daken ka. Pangaasim man Tomas, agbalbaliw kan. Di mo urayan ang maospital ka gapu iti kasta nga aramid mo. Agtanang ka man si ka, Tomas. Awan inaramid ko adakas na nang. Kat no adak lang diti balay. Sa anak mo tarimor. Tapa nagsasaom ti parikot. Saan nga amin abanag ket pagang angawam. Nay. Apay nanang. Saan kayo umot na maangaw ita? Kayat mo ti maospital, ah? Saan ah? Sino matikayat natin ma-hospital nga? No kasta nga ron, agsingsingput ka. No awan ti nasaya at nga ibunga ti ibagam, nasaysaya at no aguli magkalatan. Kitaem tabibig mo adinanog ni Sami. Ha? Anya ti laban mo kadagiti inang angaw mo no agtitinulong da. Amangan no saan laeng adanog ti maramanam. Iso nga ron, saan ako narimwar? Tamangan no adamanan da ka sa may sawang ko dita. Kasta agsingsingput ka. Tapno saan ang mapabainan ti padam a tao. Kan tapno mailisi ka iti mabalin apakaisagmakam. Nasaysayatan, adi ka agsasao, ngam ti makaibalikas ka iti pakasairan ti padam a tao. Liklikam ti agangaw, no makapasair mo't ti balikas mo, agtanang ka iti panagsasaom, taamangan no maisagmak ka. Papagayam, ditan tinagibusan ti maysapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dala, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Charlotte Celo. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Randy Castro. Sound effects, Triple R. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanday toy nga istasyon. Agyaman kami ti inkay panang tarabay na inbag nga oras kada kayo amin.